Halai, Makeup by Kitimut tikilluaritsi, ullumikkut asanninnerup ulluanut tulluartussamik sanallaassaanga, isikkoq immaqa dramatiskiulaassaaq, sakkortulaassaaq, aamma krystalleeqqanik eqqarsarpunga atussallunga tamaanga arlaannut. Takujumaarparput uuma videop ingerlanerani qanoq inerneqarumaarnersoq. Qangaliliuna eqqarsaatigigakku isikkussaq, taanna piviusunngorteriapaarsunniariga. Taavalu aamma immaqa malugilaassavarsi qaamaneri allaanerulaalaarput. Uigaluuna misilittaallattaartugut sorleq uagutsinnut pitsaanerussanersoq, taavalu ersarissusaa uagut ilissinnut qanoq pitsaanerussanersoq. Neriuppunga arlaatigut ajunnginnerulaassasoq. Ullumikkut aamma allanulaartunnguamik qallukka taninnikuuakka, limmeriarlugit, tutsilluariarlugit taavalu loose face powderinik qallilaannguariarlugit limmeq nipoqqutatsikkunnaaginnarlugu. Taava uuminnga Anastasiaminngaanneersoq Brow Pen qalipaataata atia Ebony. Taanna atornikuuara nujangasunik titartaaginnarlugu. Ajunngilaq, aallartinnariarta. Isima illua pereerpara, maannakkut aappaa pisinnaanngorparput, una eyeshadow palette Beauty Bay-minngaanneersoq suleratsigalugu NikkieTutorials. Taava ukua qalipaatit marluk aallaqqaasiutigissavakka, atii 5 AM, 5 AM. Taavalu Mila. Aallaqqaammut kajortoq taarneq atoqqaalaassavara, taavalu inissisimaffissaa aalajangeqqaalaarlugu, taavalu børste patittalaannguaannarlugu qalipaammik tigusillattaajutigalugu. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy. Maannakkut kajortoq qaamaneq atorsinnaanngorpara, taannalu qalipaat qummut akulersuussutitut atuinnassavara. Arriitsunnguamik aasiit akulersuussissaanga annikitsukkaarlugillu qalipaammik tigusilaannguartarlugu. Ilaatigut titarniliulaartarlunga ammalortuaraliortarlungalu. Qalluma aallartiffiata qulaatungaanut aamma qalipaat una kajortoq qaamaneq akulersuutissavara. Aammalu qalluma naaffiata nalaanut siaruaatilaarlugu qalipaat una. Børste allatigulerpara, taanna una soqanngilaq. Sinaatungai aatsaat iluamik akulersuutilaassavakka allamik ilanngikkaluarlugu. So, taamatut. Akulersuunerit naammassorileriarakkit maannakkut cut creaseliorsinnaanngorpugut, taava aallaqqaammut una micellar water face cleanser atulaassavara, vatpinnilerlunga atussavara taavalu cut creaselerfissara tassa concealerimik qallerfissara torersaaqqaalaannguarlugu. Cut creaselioreerpunga qanoq sanasimanerlugu takorusukkukku, video siulianiugunarpoq takutippara qanoq iliorsimanerlunga. Maannakkut uummataasaraliorsinnaanngorpunga, ukualu qalipaatit assigiinngitsut pingasut atussavakka, aappaluttoq, aappalaarujuttoq unalu sungaartoq neonipajaaq. Taava ukua uummataasaqqat ilaarniaannassavakka, una sungaajusattoq ersippiannginnami isinni kisianni ajunngilaq taanna aamma atuinnassavara. Taava una børste, Zoeva Cosmeticsiminngaanneersoq børste 315 atussavara. Taavalu uummataasaralioqqaarlunga. Uummataasarsuaq siulleq naammassivara. Aappalaarujuttumut ingerlaqqeriaruma assinganik sinaatungaanut aappalaarujuttoq qaamalaartoq tarnussuutissavara. Børsteq alla tigoqqaalaassavara una eyelinerimut imaluunniit qallunut atorneqarsinnaavoq imaattoq. Taava una sungaartoq atussavara aappalaarujutturlu eqqaanut tarnussuullualaarlugu. Takusinnaassavarsi ila ersarinnerpaanngilaq kisianni tassaniippoq. Maannakkut aallaqqaataaniit taamatut aasiit aappaluttoq siulliutilaassavara. Unalu uummataasap ilusaa ilaaginnarlugu tarnussuuteqqilaarlugu. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how. Rewind, when we rewind, it feels so nice. We time, you, I know how to make me feel right. I can't help how that the sweet talk. I'm already on my Uummataasat ilusai naammassivakka, naammassigallarpakka. Imaassinnaasoq arlaatigut ersarissaqqilaannguarikka, aamma ilusai assigeeqqissaanngillat kisianni aamma allatut ajornaqaaq ingerlaqqiinnassaagut. Taava una kajortoq taarnerpaaq atornikuusara uterfigeqqilaassavara. Cut crease-illu naaffiata nalaa akulerussuutilaarlugu taava imaannginniassammat qalipaatigissumik kajortumut nooriataarluni. Taava akulerussuuteqqaalaassavara kusanartumik qalipaataa tarrikkiartuaarniassammat. Taamaakkallarniarlik ukua uummataasat. Kiinara pilaariarlugu takussavara qanoq ilioqqissanerlunga takussavarput. Nalinginnaasumik cremeqareerpunga taavalu una Tarteminngaanneersoq atoreerpara annikitsunnguamik ukua immilaartuaannarakkit porima anginerpaaffiisa ilaat. Anginerpaartaasa ilaat. Ja. Taava maannakkut foundationersinnaanngorpugut takusinnaavarsi amera assigiiaarnerpaanngilaq. Makkortaatigut aappalunnersaqalaartarpunga maannalu ingammik. Taava assiillaqqinnerulaartunnguamik foundationerusuttarpunga. Ukua Idun Mineralsiminngaanneersut Nordic Veil Correcting Long Wearing Mineral Foundation taakkua atulaassavakka. Qalipaataata atii Freja taavalu Jorun. Aallaqqaammut annikitsunnguamik atoqqaalaassavakka. Annertunaalaarlugit ukua uterpallaarsinnaannginnama aaqqinniarlugu. Kusernerit marlupajaat atorpakka. Aana kiinara tamakkiliivippa. Qaamanaartuulaarpara. Ukua foundationit misilikkusussagussigit suliffinni pisiassaapput, una Nia atisaarniarfik Nuummiittoq. Pinnersaatinik aamma peqartarami. Taava ukua aamma Idun Mineralsit pisiassaatigigamigit saniatigullu Wet n Wild Physicians Formulat aamma pigilernikuuaat qujanartumik. Taamaallaat taanna akisoqutaaginnarami Kalaallit Nunaanni pisineq tikisitsineq akitsortarami, taannartaa ajoqutaalaaginnarami, kisianni imaallaat nutaanik misilittaalaarpugut. Foundationereerpunga taavalu una Tantour atoreerlugu, concealerilereerpunga taavalu qaavatigut pulverinik settereerlugu. Immiussimanngitsoq una toorsorivikkaluarakku utoqqatserpunga. Kiinannut ingerlaqqeriaruma. Una foundationi qaamanaalaartooreerakku bronzerimik kiinara ilusilersulaarallarlara. Una atuinnassavara Physicians Formulaminngaanneersoq Butter Blush Vintage Rose. Tuluttut oqalunniarnaraangami ilaatigut. Qaqugumita ila Kalaallit Nunaanniit pinnersaatit saqqummeralissappat pitsaasuullutillu. Soorunami aallarteqqaarnermi ilaatigut nikingasoqalaarsinnaassagami makeupini, sananeqarneri arlaatigut ajoquteqalaarsinnaammata Tamakkua kisianni aamma ilinniutaasarmata neriuppunga siunissami taamaalluta makeupinik saqqummiisoqarumaartoq kinamita ilaa planlæggiva. Uku ukua Maybellineminngaanneersut Fit Me Matte and Poreless pulverit. Atulaannguarikka taavalu manna torersalaannguarlugu. Ilimaataaniittut pinaani uninngatilaassavakka, uteqqilerpugut. Unaana isikku ingerlatara sanaakunnut assingugivallaarlugu allanngortilaalaannguarakku, takusinnaavarsi ukua qalipaatit aamma uaniilersimasut, tassa cut creaselioqqippunga tassani. Taavalu imannak cat eye tupajaaq inissiinnarlugu. Taanna anguniarlugu concealerimik qalleqqaalaarnikuuara uummataasaasaliorlungalu. Taava maanga naajartornerani saalisikkiartuaaginnarlugu. Taakkulu ukua aappalaarujuttu sungaartorlu atukkakka atoqqiinnarlugit. Taava maannakkut eyelinerilernniarlunga aalajangeriataarpunga. Taava ukua uummataasa aallartiffii imaluunniit cut creasep inissisimaffiata naatungaatigut aappalaarujuttumik sanassaanga. Allanik una imermik aktiverertartunik, tassami imermik kinitsilluni qalipaatinik allanisoqanngitsunga. Taava una Mehroniminngaanneersungaansit atussavara. Mehron Makeup Paradise Makeup IQ eight color palettes. Taava aappalaarujuttuliussaguma una aappaluttoq qaqortorlu atuinnassavakka imermut børste isugutsilaariarlugu. Taava aallaqqaammut aappaluttoq kinertisilaariarlugu qaqortumut kiniinnassavara. Cut creasep inissisimaffia ilaaqqissaaginnarlugu titarneq ilaaginnassavara. Asseqqasuulaarpassi takulluarniarnermut. Taamatukanneq. Yes, illuapilaariarlugu uteqqilerpunga. Uteqqiinnaqaanga, qimeriaasalereerpunga, taavalu liipereerlunga. Liipit assigiinngitsut marluk atorpakka, naluliivikkakku sorleq atussalerlugu taavalu sorleq tulluassanersoq. Lip glossilerniaraluarama aamma ingasappallaalissagamik kusanarunartorujussuuvoq kisianni enkeltiutikkusunnerugakku. Ukua atorpakka Superstay Matte Ink qalipaataata atia Driver, taavalu Jeffree Stariminngaanneersoq Celebrity Skin. Qimeriaasat Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersuupput ukua. Aterivai False Eyelashes Fox Silk Stili Lengthy. Uani immiussininni minitanik ulikkaarunarpunga, una foundationernera, cream contourernera taavalu concealerilernera tamakkua kiinat pinerani minitaqalaartukasiuvunga, piarinngilanga, utoqqatserujussuarpunga, kisianni kiinap pinerani iliuuseriaasera taanna toqaaginnarpoq. Kisianni uuma allattorsimaffimmut allakkumaarpakka atukkakka tamaviisa, takusinnaaniassagassigit suut atorsimanerikka. Aamma naggataatigut aalajangeriataarpunga milalersorniarlunga, ukua qalipaatit atukkakka aappalaartoq, aappalaarujuttu sungaartorlu atornikuuakka tamaanga T-zoninnut. Saniatigullu annikitsuararsuarmik kajortutalilaannguarlugu. Ukua qillertuararpassuit krystaliaqqat atussamaaraluarakkit taavalu tamaanga ikkussuillunga, kisianni una naammassoraara, ilaa ajunngilaq. Taamaallunga ukua atukutsoorumaarpakka. Una video naatinnagu eqqaasassaqalaarlunga, video sorleq pinerpoq kommenterertissimagami, aliortugalikkersaaneroq nuannarisaramiuk taakkua pillugit immiussisinnaanersunga. Taava taanna isumaq torragigakku taavalu nuannerunartillugu immiutissallugu. Amigaataaginnarput ilissi isiginnaartut ilaat oqaluttuassaqarunik oqaluttuarusukkunilluunniit uannut nassiussinissaat. Tassa imanna ingerlasussaagaluarpoq, pinnersarujuutigalunga immiussissaanga taavalu nassiussimasasi oqaluttuarerusutasi tamaanga oqaluttuaralugit. Inuit ilaat kinaanertik isertuussinnaavaat imaluunniit aamma atisi taasinnaakutsoorpasi. Ilaa isuma torrak, nuannerunaq. Nalunngilarput YouTuberinik allanik peqareersoq, kisianni assut nuannerunartippara kalaallisuut aamma peqartilaarlugu. Quilertanartuuteqarussi, ersinartuuteqarussi nassiunniarisigit, nuannerunaq. Taamaasillungalu una video naanialissavara, tullissaalimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Don't need for no flowers, babe. I'm already on my way. passion. Equngarpasippugut, tuima illua imaanneruvoq assiliivik. Unerta. Paradise, ai. TikTok-iliortunga. Bo, assillaqqinnerulaartumik. Utaqqilaaritsi. Hallo. Hej. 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 Aallartinnialeratta aja. Halai, makeup. Halai.